El error financiero que arruinó más matrimonios que las infidelidades. Y no estoy exagerando. Este error se comete antes de la boda, no después. Y casi nadie quiere hablar de él, hasta que ya es demasiado tarde. Si estás en pareja, si piensas casarte algún día, o incluso si ya lo hiciste, este video puede ahorrarte años de estrés, miles de dólares en peleas y una relación rota por dinero. Hoy vas a entender por qué el dinero rompe relaciones, el error exacto que cometen la mayoría de parejas y cómo evitarlo con un plan simple y realista. Imagina a Laura y Andrés. Ambos tienen entre 28 y 30 años. Ingresos normales, nada de lujos extremos. Se aman, se llevan bien, casi no discuten y deciden casarse. Nunca hablaron seriamente de dinero porque eso se ve después, no quiero parecer interesado, el amor lo arregla todo. Spoiler, no lo arregló. Después de la boda, aparecen las sorpresas. Andrés tiene $18,000 en deudas de tarjetas. Laura ahorra, pero nunca invierte. Uno gasta sin mirar, el otro vive con ansiedad. No tienen metas claras. ¿Casa? ¿Hijos? ¿Viajes? Cada mes el dinero alcanza justo. Empiezan las peleas pequeñas, luego las grandes. No por falta de amor, por falta de conversaciones incómodas. Aquí viene la parte clave. El problema no es el dinero, es no haber hablado de dinero. El dinero es solo un amplificador. Amplifica hábitos, amplifica miedos, amplifica diferencias. Casarse sin hablar de dinero es como iniciar un negocio sin revisar números. Romántico, pero irresponsable. Estudios muestran que los conflictos financieros son una de las principales causas de divorcio. ¿Por qué? Porque el dinero toca todo: seguridad, libertad, estilo de vida, futuro. No es cuánto ganas, es cómo piensas y decides con el dinero. Errores comunes. Estos son los errores más comunes que veo. Pensar que hablar de dinero mata el romance. No hablar de deudas antes de casarse. Nunca definir metas financieras juntos. Mezclar todo sin reglas claras. Creer que ya veremos después siempre sale más caro. Plan de acción. Si estás en pareja, planeas casarte, haz esto. Paso 1. Transparencia total. Ingresos, deudas, gastos, ahorros, sin juicio, con números. Paso 2. Metas compartidas. Corto plazo, 12 meses. Mediano plazo, 3 a 5 años. Largo plazo, 10 años o más. Paso 3. Reglas claras. ¿Cuántas cuentas separadas, juntas o mixtas? ¿Quién paga qué? ¿Cuánto se ahorra cada mes? Paso 4. Revisión mensual. Una conversación al mes puede evitar años de problemas. Casarse sin hablar de dinero no es romántico. Es dejar el futuro a la suerte. Hablar de dinero no rompe relaciones, las fortalece. ¿Crees que el amor es suficiente o el dinero también importa? Si este video te abrió los ojos, suscríbete. Aquí hablamos de dinero para vivir mejor, no para sufrirlo. Nos vemos en el próximo video.